Servus, grüß dich, hallo, willkommen zurück zu Forge mit dem guten Mando. Hallo, mein Name ist Mando und ich habe wieder mal keine Ahnung, was ich hier mache. Ja, so geht's mir immer. Nur kurz zur Info, Na, bitte net. Jo, muss kurz sei. Warum, dass ma mir aktuell Forz uffbringen, der gute Mando zeigt bald um. Deswegen müssen ma e bissel vorproduzieren. Sobald der Mando umzogen is, wird's wahrscheinlich neue Projekte geben. Oder wenn ich umzogen bin oder wie auch immer. I don't know. Wenn alle umzogen sin, dann gibt's neue Projekte. Wenn einmal keiner mehr von uns umzieht, dann wohnen wir wieder wo. Ah ja, er schon wieder Muchentugend gebaut. Hä, muss ich. Ich kann's doch net. Nein. Hä, was? Warum geht das net? Ah, jetzt geht das. Ah, das wollt ich eigentlich. Über den Wackeldackel. Aber der Mando hat gesagt, das macht nix. Der Wackeldackel is ganz in Ordnung. Also meiner Meinung nach ist das alles vertretbar. Wir können das alles so machen, Mando, dass das passt. Ja, auf jeden Fall. Wir schneiden das raus. Warum? Ich hab eigentlich gar nix angestellt. Wir müssen nix rausschneiden. Das war eigentlich Spaß. Na, dann find ich's gut. Was bau ich da grad? Egal. Egal. Ob Hamburg, Berlin oder Köln. Es ist egal. Genau. So glaub ich. Und sonst bei nix, Mando? Oh, alles gut. Jo. Was treibst du heit noch so? Forz mit dem Mando spielen. Wirklich? Ja. Is ja der Wahnsinn. Jetzt wird's gar net zugetragen, gell? Eigentlich so an sich net. Aber das passt schon. Genau. Sag ich auch. Bei mir knarzt. Ja, hilft net. Ich brauch ein wenig mehr Material, wie geht's denn da dir? Relativ bescheiden. Schon, gell? Material is da irgendwie knapp auf der. Ja, schon e bissel. Ich mein, an Ding fehlt's mir jetzt überhaupt net an Energie, aber Material is einmal mega beknaddert. Okay. Du weißt zumindest, wo der Manuel seine Luftwerke hingestellt hat. Was kommt? Oh Gott! Help! I need somebody! I need somebody! Ach, Manuel, du machst mich fertig. Ach du Scheiße, warum? I need somebody. Also, was kommt denn da? Oh. I need somebody! Help! I'm talk with somebody. Help! Es wird schon wieder so ein enges Battle. Warum? Weil ich sag. Boah, leck mich in den Arsch! I need somebody. Mando needs somebody. Help. Hoppala. Alter, du scheißt mir sauber zuft. Gott, das bring ich nimmer fertig. Oh, leck! Reparieren! Schnell! Ha! Need somebody. Warum so schnell? Oh Gott! Angefangen. Net dei Scheiß Ernst! Warum eigentlich net? Geh, leck doch alles am Arsch. Hallo, können Sie mal aufhören hier? Hallo, wie viel scheißt denn du? Ja, so zwei, drei Stück. Ich denk mir's. Alter, der bricht mich. Fuck, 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 fuck. Ja, nee, is klar, oder? Fire needed. Kim, bau schneller! Nein! Manuel? Fick dich. Hab ich grad dei Bomben da zerstört, die coole. Es tut mir leid. Okay, dann müssen mer's irgendwie anders lösen. Ich weiß zwar noch net, wo's anders is, aber irgendwie lösen mer das schon. Das schaffen mer. Gemeinsam schaffen mer das. Ich hab da vollstes Vertrauen. Okay, fire meted. Ich hab da vollstes Vertrauen. Mein du? Ja. The fire meted. Leck mich in den Arsch. Ja, aber the fire meted. Egal und so, was is eh. The fire meted. Mein du? Ja. Geht's Ihnen noch gut? Na. Okay, the fire meted. Okay, nochmal. Das Hauptsache, mein Gewehr tut. Oida. Geht's wieder? Na. Okay. Du kannst woggeln, wie du magst, das juckt mich net. Ja, komm, scheiß du. Bitte, mach's. Freilich scheißt er da uff mich! Ja, was soll ich denn machen? Mich zerstören. Ja, ich arbeite dran. Das is for alles net so einfach. Doch, is. Okay, das hat sich jetzt verräterisch. Das war's. Ja, mach's. Ah! Hallo! Hallo, mein Name ist Mandu. Ich hasse deine Taktik. Das war jetzt wieder mal die typische Manual Rush Bum Bum Taktik. Ah, schade. Das schreit nach einer Revanche von meiner Seite her. Definitiv. Ich bedanke mich. Ja, und ich hoffe, es hat euch trotzdem gefallen. Lasst ein Like da und wir sehen uns dann nächste Woche wieder zu einer weiteren Folge Forts. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao.